Club Junta, building better Africa. On the track. Mwaswera bwanji chikao cha kumasana kuno mwaswera bwanji. Mwaswera bwanji chikao cha kumasana ndipereke moni zigawo zonse zitatu. Kumpoto pakati komanso kumwera ndikuti mwaswera bwanji. Kummawa komanso kumvuma mwaswera bwanji. Zigawo zonse ndikupereka moni. Langa zina Nthamanda Boys nyanu wamphongo kubwera chikao cha kumasana kuno. Tia tikambirane po ziviri zitatu. Aimba akatera kuti ndine zoba. Mundu wokulisa tungwa. Ndati mwaswera bwanja Malawi ngati mwaswera inenso ndaswera bwino kwambiri. Langa zina Nthamanda Boys nyanu wamphongo. Ndimanena kuti alola kana kane tanjo ndifoka mpadha njoka siyenda ni mwana pamwamba pa phiri la mulanje pa Sapitwa. Kutumikira inu ndine kuti atichezere limodzi tiyende limodzi. Programu yanga ya lero ndikuti inu ndine tiyende chansogolo osakhumudwa china chilichonse. Mukuziwa zochitika zikuchitika mwansanga komanso mozondoka paja mumaziwa manenedwe anga ndi amene zikuchitika zinthu mozondoka kwambiri. Tikati zinthu mozondoka ndiye kuti mutu uli pasi mendwe ili kumwamba ndi mmenetu tikuyendera pakali pano. Ndiye tikuyenda anonso pano chachikuta mbuyo. Asogoleri anatiuza ngati mungafune kuyenda chansogolo yendani ndi yawo, koma ngati mungafune kubwerera mbuyo bwererani ndi yawo. Tizazifunsa tili kumbuyo kapena tili kusogolo. Ananena munthu wina basi supa salenala, basi yathuyi ikuyendesedwa ndi lenala kapena ayi. Mafunso watu ndi ineyo pano pa Sapitwa FM. Inu muzingopherezera kuti akufunsa bwanji ameneyi ndi wandale kapena si wandale. Ndimanena kuti Nthamanda Boys nyanu wamphongo anasegula Sapitwa FM kupanga za ndale, asapanga za ndale, mapalagalafu ache nda ndale. Ndi programu ili tiyende chansogolo ndimene ndikuisewera lero pano. Ndi programu ya nkhumba ku State House. Ndi programu ya umunthu nduzi chikhalidwe, umunthu nduzi mundi chikhalidwe. Komanso ndi programu tiyende ayankhule. Ndi programu nda amene wazowereni komanso aziweni. Maprogramu amenewa ndandale okhaokha. Ndiye pano ndikuti programu yanga ya lero inu ndine tiyende chansogolo. Koma anthu otiuza kuti ngati mungabwerere mbuyo izo zili ndi inu, ngati mungapite kusogolo izo zili ndi inu. Tazichedwesa kale palibe vuto. Taona tokha palibe vuto. Sitinauzidwe palibe vuto. Koma pano maparagrafu athu alero ndi amene tisewere magemu athu kuti kodi inu ndi ine lero tiyenda chabwanji. Mbona ndikukuuzani kuti asogoleri musavutike ndi izozo. Tasiyani zimene zozo. Inu ndi ine tiyende chansogolo. Kodi tingayende bwanji ngati sitiziwisana? Popeza awiri sayenda pansi wasana pangane. Pepani timabwera kusangalasana kucheza pang'ono komanso muziziwa kuti ndimanena kuti zanga ndimapanga za ndale, ndili pano kupanga za ndale, zikunyaseni sakunyaseni, mukwiye musakwiye. Mbona ndimasogoza mauti tanjo ndifoka mpadha njoka siyenda ni mwana. Njoka ili bebere, njoka imakwanisa kuswana kumphanga imathawa yakholoyo. Mwana akangotuluka amene akapezeke pa khomo la njoka mupheni. Ndili pano kuphana onse MCP, ndili pano kumwaza MCP yonse, ndili pano kugalauza MCP kunena kuti ife tinali ndi ufulu kutengani kuikani pa mpando. Ife tomwe tiuza ananso kuti asogolere tiyendeni ndi yawo, tiyendeni chansogolo tisabwerere mbuyo. So nthawi inoyo siopyesa anatu. Ndanena kale nimanena kuti mwamanga anthu ndiye mwamanga angati, mwaopyesa anthu ndiye mwaopyesa angati, mwika malodi bloko ndiye mwika angati. Ndiye tayesani mukaike lodi bloko kwawo wawo akwiya ali pakhondewo. Muchoke kulilongwe kwanuko mpite cha ukoko uko amene watopa wina wake ndi zuwa diso lili tuzu ali pakhomo watafuna mango osakhwima. Mango akangoezuka pang'ono wadibwapo kale mango apa sana kumachita mama wakuzuka munthu wamkulu kulawirira muntengo kumatong'ola maso kuyang'ana mango wawezuka ndiuti ndimpaseko mwana ikapena timpote poliji mwana amwe phalala la mangoyi. Tapitani mukaike lodi bloko kwa iyeyo muone kuti kodi mubwera katundu yali manja. Chifukwa inutu mmene mukuonekera anthu akhoza kukudula-dula ni mapisi ndikuika nthumba mwina kukakupangani sima.
kapena kukakupangani ndiwo. Chifukwa pali anthu pano akuyembekezera kupeza tambala wakuda lokosima palibe kumpha nkumango mutafuna imweyo. Ndi anthu ali pano tikuyang'ana tambala wakuda kuti amuphe. Anthu amudyera sima atu. Ndiye simayo inasowa. Ndiye tikumusaka munthu amene ali ndi simayo. Cholinga tikamamupha tambalayi, kumamusinga tambalayi, kumamutafuna nthumbwana ni matumbo kumanga tatuochereni mayi tambalayi. Ife tili pano kumwaza uthenga wa ndale kuti m'bale wanga uzipanga zakozo konko, koma ukayerekeza kupanga zigawo zina m'bale wanga zikuvuta. Ine ndimangonena kunena kuti nthawi yanu yatha, nthawi yanu yachepa, nthawi yanu ikuoneka kuti ili pa chiopsezo kwambiri, ndipo lokonokha MCP mukamakhala ngakhale ndamunena kuti Boma ndilo mweri mukunena betu ndi manyazi chabe, chifukwa inu unokha mukuchita kuziwa kuti pena paliponse anthu angoti agalu inu apite uko akayang'ane mwadimaki yomweyo galu iwe apolisi kuthamanga kukamanga osiaja kungoti tu yomweyo galu iwe kuthamanga kukamanga amene yoyo. Kungoti yayi kunotu munatinamiza kuno munatinamiza kuti kunoko kukhala vice president ujatu munamupha ndi asogolesi tikufunani kuno mabwera kuzayang'ana ng'ombe dusiranu uko kukugenderani magalimoto anu. Apolisi analawiratu kumaka agwira ndi anthu osalakwa amene tigamoto sanagende nawo anamangiratu anthu amene aja. Anthu tu asogoleri kungonena kuti ayi ukuku ayi kuyimisidwa convoy ku Blantyre ya president akuti maliro aduse anthu amenetu anaendesa mwambo umene ujawo apolisi amene asanaendese buno convoy ya president anachosedwa ntchito tu ena apolisi ena ntchito zawo zinathatu chifukwa cha maliro amene aja. Kodi kuyenda kwake tiziyenda chonchi? Ndiye pali anthu ena atu amene akufuna kuti tiyende mwamtendere, pali anthu ena atu amene akufuna kuyenda kwabwino. Tiyeni inu ndine tiyende chamsogolo, siyanitu izitu, iwalanitu izitu. Amene yoyo mumamuona mimba phwiyo, muzamuyang'ane anali wamkulu mutu okha, mimba yo kunali kulibe, matako anali alibe, koma mutuwo ndi mmene Mulungu anampasa. Musamamuone ngati kukula kwa mutuko kuti ndi ubongo. Ayi si ubongo tu. Mbali ina ndimanena kuti kuli mamina ndi amene akutenga galimoto nkumakanyamula mnyala, ndi amene akutenga galimoto kumakanyamula zokutha ikani pa nsewu, basi achingeni ena akati DPP asalowere uku. Munthu amene mukamona kukula kwa mutuko musaganize ngati ni nzeru, ndi kuluma latu munthu huyo. Iwe tapanga zonje. Yes. Tiri pano ine nyani wamphongo pakhirira mulanje pamwamba penepene kugala uzafu sogoleri iza kumpeu waitsinza. Ndiri pano kugenda kamene kauluka asogolera tati kinauluka kauluka kazatera. Kodi mukuganiza ngati muzango khala pompo kuti awa nangati zingotati chati chimondo banda teira ali chati chimondo banda ho ankaka gosipa andani awa andani amoze sikunkuyu iyayi tiye ndizine nani zinazi za chilungamo kuti asiyeni nthawi izakwanira. Koma munaona mbuyomu kapena simunaone? Ngati munaona tipemphe anthu akutumizeni chithuza kukumbuseni kuti anali osauka chonchitu, koma afika yo pakuona ngati satachokapo mimba yo mukaona ngati muli ana atatu amapasa iya isabereka tu wachikulireyo. Sabereka alibe malo oberekera ameneyo. Mimba imene yoyo ni ndrama za misonkho za inu ndi ine. Lero amene akuchikwauza anthu ikuti chingani apa nda amene misonkho yathu tu imeneyo tizamukumbusa siku lina. Ndi manena pano kuti tiyeni tiyende chansogolo ndiye programu yanga sipani makumbusa kuti wina akazama mangidwa mu boma limene lizalowero musatati iyayi ni ndaletu ni ndaletu. Komatu apatu anthu amene akumangidwa za ndale ndiye mukuziziwa. Ena akunamizidwa kuti afuna aphe president. Koma zuna amene palili mayi amene uja akapange chiwembu akapange zonse dongosolo kuti afuna aphe president yo chitirizo chake chili kuti. Komanso munthu uyi mayi uyu wakhala kale maboma osiyana manenedwe ake ndi machitidwe ake ndandale zochita zake ndi za ndalezo. Monga amene alili Nthamanja boys kukuwa iye amakuwanso amapanga za ndalezo. Akachiona kuti ndi choyipa mayi amatembenuka nthamwe kwauza anthu kuti simene kaganizira. Ngati the DC chilungamo chizikutembenukira chine chake chikumuntima chizikummenya kuti no ndinalakwisa tu ndine. Sono abale yanga asavutike kwambiri tiye niso ndatengere kumalo kwabwino. Kodi ndipange zonsezi kuti ndatengere kumalo abwino ni ndani? Ndi ineyo. Ndiye ndili panonso ineyo
kukuwa kuti ayi anthu tiyeni tisamuke awa tiyeni tasiye tiyeni tiende chamsogolo ndiye awakuonekawo awa tiyeni tasiye ndi anthu ambiri akana choncho atengereni itu kubwalo anthu amene wafuna ukire boma afuna aphe president koma pali anthu amene akupha anthu pali anthu amene akumenya anthu pali anthu amene akukhapa anthu koma sanagwidwepo ndipo sanatengedwe ku khoti ndiye popeza ifeyo tikuti tiyeni tiende chamsogolo asogoleri tiyeni tizimenyedwa chonchi koma tizikwawa akatimmenya pano kukagwa musagone pompo zukani mukwawe akakumenyani theja asogolelero kwawani ndithu mafuta anthu atopatu sopano angoganiza ngati sopano ndi chikhalidwe chathu cha ziko lathu sopano onama nditi program imeneyonso kuti azowerereni komanso aziwe ndi onama kwambiri amenewo ndi mmene amanamira koma lerolo ndikuti tiyeni inu ndine tiyende chamsogolo popeza boma lili kuyendesera ndi kunama kokha mafuta sanapezeke mpaka na lero kodi ine ngati ineyo ni madi akapalasa ine ni madi la sienta ine anthu ambiri kutamanga gula timasienta tauti nyinga za moto kodi tikadye kuti tikapange bwanji mabenchi ndiye kulimbuli kaya kuti uku munaphwasula kwa uza asite muluchenza kaya munaphwasula ati mmene mumu akuipisa anthu athobwa azigumu amandazi ndiye kulali kukwapulidwa ndi asite akono ngataoni kodi inuyo lero anthu amene aja muganza kuti akutani lero mafuta atu asowa muganza kuti munthu uja angapange chani sikutipha kumene sopano pamenepa tipheni koma ine ndikukumbusa iwe nzanga walongamendo uli diso tuzu iwe amene ukuyang'ana mango kuti wadengula kapena sana dengule ni mucholepo iwe ndine tiende chamsogolo so chala chakocho ndichofunika kwambiri chala chakocho ndichofunika apo ndiye tisanyengereranepo iyayi ene mwalongamendo kuti ine sini mavota ine iyayi sono bwanji ngati niyo simvota uyu ata nchosepo ndani uyuyu ali apai mukuti saende sabuno zikoyi ata nchosepo ni ndani nangani muchule kuti makafera siyakula ndi MCP tambala wakuda ata nchose tambala wakuda iyi ndi ng'ona ndi mimbulu yonseyi ni ndani mesa ndiwe walongamendo pakhonde iwe ndikupempha izuka ndikupempha uchoke pamenepo ndikupempha unyamuke upite pa primary iyo akulembesayo ndipo ukhale ndi ukali kuti akulembe mwansanga asakupusise eso yayi etwe akulembe mwansanga kupasi chanzika ukhale pansi ukulingalira na utunthumira kunena kuti zanga zatheka pakugwaza naye katundu ameneyi ndiye kuti ine ndigwaza katundu ameneyi chifukwa pali ena twangonena kuti ifetu basi boma ndilomweri ali kutaonitu kufusa kumuzi kwawo nacho kako kale sazi wako koma mukamaona nanga sojia pa town basi akupanga video basi boma ndilomweri wangulandira tu t-shirt ndikachipewa konko ku towniko iye akapanga video pa phone yakeyo boma ndilomweri koma to kuti boma ndilomweriyo ndiye khatu ndanzaje khalipo awiri so ifeyo amene watimaziwa kuti ni madobadoba ntawoni koma inu ndina amene tili kumizi chifukwa toena tu mango owezuka kapenawo mango odengula samuziwa atu koma iwe amene ukuziwa mango odengula amene umapita munda kumakatobwanya chimanga kuti ichi chili chakhwimasi chinakhwime iweyo ndikunena ndi iweyo tikhala limodzi pano tiyendera limodzi iwe ndine asogoleri yani wamphongo paphiri la mulanje pamwamba tumikira Sapitwa bambo tamva mbale wanga kamba nawo iyayi ungotaya nthawi tasiye iwe ndine tiyende chamsogolo kusogolo kuno tikhati kukuza kuti tiyendeni ndi awo koma simukwaona nanga ndichite kukugwirani ine kuti tayendani ndi awo ayi ngati ndili pano kunena kuti mbale wanga usadzangoti usadzayerekeze kupanga branch kumuzi usadzayerekeze kupanga iliyo kumuzi ni mabwereza izizi chifukwa kumuzi ndi danger kwambiri ndiye kuphana anthu ndiye kukhapana anthu nkhondo yapa chiweniweni ja ichitikatu ndipo idakalipotu ndiye tu mmamizimu zilimozo nzonena kuti sakufuna kumva kwacha sakufuna kumva kwacha ndiye iweyo unyamuke wina akakulolera kupasika ka 10,000 kuti takapange kwacha uko muuze kuti asogoleri ndalandira iwe tangopota ukakhale uko uzikamwa ambuye mtenge ndikumeneko zako zimenezo iwe pe osadandaula china chile yeah yes ragati malangizo anaperekedwa ambiri
musadandaule, tiendeni chonchi, tisapangidwa chonchi, tizaenda chonchi. Lero ndi passport imene si ikukana kusikana passport ya chinyengo ikungotuluka. Anthu nkumati makatoni yechani simwakhulupirira Malawi. Zimene zimanenedwa zijatu anthu anenatu. Abonikali ndoto ananenatu. Wabakiri Muluzi TV ananenatu. Antanyiwa ananenatu. Kuti koma mapassport akutuluka wasogolera 50,000 ndokayikisa. Akuti ni mapeji kaya anali kandi 20 chakuti si passport imene mukwiziwa ija mwachidwe titero. Si passport mukwiziwa ija anabwera wina wake wankulu ati waku mneneri wa ku migration aya Malawi jerasi chabe zonse nzomwezo passport yomwe ija palibe chosintha. Ndiye ndikufunse iweyo kuti chakuti chako panopa iweyo passport imene ikubwerera ija imene isakusikanayo pa bedbull chipo ndi passport ya ndani? Ikuchokera kuti? Popeza ukuti anthu akamanena zimenezo ndi nsanje chabe, iweyo ndi chakuti chako. Iweyo ni mwana wang'ona, iweyo mwana wankhumba, iweyo ndikukunena amene unabwera pa TV. Chipewa chako kuno ngati mphika TV, ngati TV yosweka utachivala chipewa cha ngati mphika kuno. Haiya ya Malawi mapassport ndi omwe aja. Ndikanena chonchitu anthu ambiri amachita kuziwa kuti yayi kilipiyo video tinaiona ya wapolisi ameneyo. Mumuuze kuti chakuti cha maji ameneyo. Ife sitimadandaulaso ndasatinenese pambali pa. Iya amene ndi wa mwano paja nthamanja poiza akabwera amapanga za mwano manindo ake ndi amwano ndi mapanga za ndale nzapanga za ndale. Ndili pano kupanga za ndale, ndili pano amene ndinakwanisa kwaikawo ndili panonso ineyo kuchosaso amenewo. Basitu ineyo ndimanena kuti akwiye alole mukamvera Sapitwa ngati zingakupweteke nasogole tengani mazi mmwere. Tuwesifa sisima kulibe muingotenga ndi mazi kazigubu ziwiri zithirireni basi, koma tamvera ni chilungamocho. Ndimanena kuti zabwino tengani muzipita nazo, zoyipa siyani momwe. Chifukwa siningakhale wabwino yense asogoleri. Ine chilungamo changa ndiye ndimachiyika pamenepo, chifukwa pali ena zasangasa ena zanyasa. Koma ndimanena kuti sine m'bale wako sukundiziwa, koma chifukwa choti ine sininganyamuka kupita ku Boma, palibe m'bale wanga anagwirapo ntchito m'Boma sindiziwana naye, koma ndili pano ineyo kwayankhula abomawo chifukwa ine ndinakwanisa kupita kokayika amenewo m'Boma. Ndili panonso kwayankhula abomawo ngati kuli kwachosanso ndikuuzana ndi azibale yanga kuti tiye tachoseninso amenewo. Ndiye ndili pano kukambirana ndi azibale yanga kuuzana kuti kodi tingayende bwanji. Ndiye ndikuuzani kuti tiyende chansogolo. Programu iyi ndikuti tiyende chansogolo inu ndi ine musatekeseke. Koma choyamba takalembeseni munyamuke mozipopa mukangomuuza iwe tandijambule. Tandilembe ndatenga chako afumu ndichitandilembe kumaliza kujambuleni chilupa chanu tengani ulendo mukakale pa mtengo pope. Mukamayang'ana mangona muziwa kuti ndimugwazatu amene ujayo. Chifukwa loko panoti akulilongo komwe kwa anthu akamakamba naye akuti ndi galutu. Sina tunanena koma mwamvapo kakilipi video kena kake agule akuvina akuti chakwera chakuti cha maji. Inu simunamve? Pamene omwe aja ndamene akati tufuna tisinda fori. Tufuna tisinda fori. Siti kwafuna apirawo. Ndi omwewo tu. Tifuna tutenga michewanzatu. Lero tunchewa yemwe uja kusonza kuti tung'ombe zayang'ana kumene iwowo zachokera. Ng'ombe tu zikakhala ziwiri zikamakoka ngolo zimayang'ana zonse kumene zikupita. Imozi ikangoima, imozi so ima. Imozi ikangotembenuka ina yonse imatembenuka chifukwa zimayendera limozi. Ndiye apatu achewa onse atembenuka. Abwerera konkuja, kwapita la konkuja. Inu mukuchedweranji. Tuwe. Koma simukuona bwino kuti zikuyenda bwanji zinthu? Sengandibiri Uruwate unize mwindu kapena biri pali mahule natu akutumidwa ati azisaka anthu basi kuimbira muli bwanji ino antithamanja pozi muli bwanji basi akukufunani ndiye makufunani kuti tionane programu zanu zimandisangalatsa iwe chakuti chakoso nawe. Ife tinaziwa kaletu. Muli bwanji basi mmanena bwino kwambiri ndiye timakufunani kodi makhala ku South Africa kapena muli ku Malawi konkulo sifuna nambani kumanisa kuti yakunja iwe chakuti chamako iwe. Dule amene. Hayi popeza wamakhala amwano amapanga matama
ine ndikafansiyanji kapolo wachabechabe koma chiganizo changa ndichoti ndisegule Sapitwa FM ndikayikweze pa phiri la mulanje pamwamba, network yanga imagwirira pompo pamwambapo. Nyani Wamphongo akakhala iyeyo amaopa kukhalira phwala basi, chifukwa Nyani Wamphongo akakhala akapinda mchira ndiye amaopa kukhalira phwala kumbuyoko, ndiye timakhala bwinobwino pamwamba paja zuwa lisanatuluke kukupezani inuyo. Ine Nyani Wamphongo pa phiri la mulanje limakhala ndipeza kale ndikuothera pamwambapo, ndiye Nthamanja boys ameneyo alola asogolera kanakane. Sapitwa ili pamenepo asogoleri osayenda bwino mukodwa, ndege zimasowa pamenepo asogoleri, azungu asowa pamenepo asogoleri. Pa Sapitwa apo ndi pamene tupali Sapitwa iyi. So inu tumusamangoti iyayi popeza mango kuwa masocial media iyayi ndiye mukamati iyayi Nthamanja boys ife matisangalasa ma program anu timati tikumane nanu tikhoza kuthandizani. Sine mphawi sindipe mphaso iyayi, sina kutumeniso. Tikunena tumahule inutu chifukwa anthu ambiri pano pamugwizira ntchito azimayi ndiye takuonererani kale kuti tilibe nazo ntchito. Asirias amachita kuoneka kuti awawa ndi asirias awa tifuna tipanga nawo business awawa, koma ine ndimanena kuti sine wabungwe, ine ndi munthu chabe ndiwolira ngati inuyo. Ndiye ine mavoice anga kusangalasani inu, musandidandaule kapena musatani iyayi. Ndiye inu mukamati atifuna tikuoneni tikuthandizeni kusani kuti ndinu abungwe lanji, cholinga ndikamenyera zita abungwe lakuti ndinu amachokera osanena kumangoti ayi mangoti sangasa basi timangofuna basi ngati muli ndi akaunti chani asogole ndinu achisiru, ndinu opepera inuyo. Inu azimayi mukupanga zimenezi ndinu opusa kwambiri, ndipo inuyo tifuna tikuwuzani kuti mukhala ni nthawi yanu anthu akupezererani ndi akugwirani ndi anthu akukuzulani. Tuwe anthu amakuzula sotu ndiye mukuzulidwanso inuyotu, ngati simmameta anthu akumetanitu ndilezala. Mpala bambo buda pa metani ndilezala ino nonsense. Ya langa sina Nthamanja boys Nyani Wamphongo ndimanena kuti alola kanakane tanjoni for kampatha njoka siyendani mwana. Ine pa program zanga pano ndingonena kuti tiyende chansogolo popeza pano ife tikuyenda chonchi koma ife tisagonje, tiyende chansogolo. Ine ndikusanzikeni kuti ayi ndachezapo ndibweranso muchigawo china popeza bwalo lili makhala osiyirana. Inenso ndasirepo anthu ena apangepo ziwiri zitatu, mwina ndibweranso lero kachikena mu program ina chifukwa ndayambapo kuthamanga ndikhoza kumabwera pasiku paja kawiri kapena katatu kuti tizimvana chifukwa ino 2024 ikupita kumapero tikhati kusewera magame osiyana ndiye tikhatiri pantuzu penipeni tikhatiri ndithu tikuoneka ndithu tikodikira tu ameka masula agalu akangomasula agalu ameke kuti ayi agalu alowe nthengo kumuzi timati ng'ombe zidye chimanga. Ng'ombe zikadye mpovu asogoleri. Ndiye muzamona Nthamanja boys Nyani Wamphongo pamwamba penipeni akusesereka pa phiri la mulanje kukumana ndi mikoko yogona kusewerera game pakamozi. Ndikulemekezeni nonse antanyiwa muli bwanji, Abakiri Muluzi TV muli bwanji, olemekezeka Boni Kalindo muli bwanji asogoleri. Mwana ukula mtima kwambiri amaoneka pambalambanda pena pali ponsa mapezeka nkumamuonanso uyoyo kumasonya apolisi wadisangaza Boni Kalindo pena pake. Asogorizako akachita zabwino kumayamikira ine sindingapange nakasimantha chifukwa mamuna sota makhala ni mantha asogoleri. Boni Kalindo nkuchita kumfusa kulilongwe kongo atamangidwa maikali yati kuti zikuoneka kuti apopo mulipo anthu angapo ndi olemekezeka ena. Pamenepo pala apolisi akuti muchoke zukha bwanja apa amene watu amapanga zamatama akaona anthu chonji amapanga zamatama ati tingosunza apo ati tikakhale kuja. Ndiye ine nangowatenga anthu akuti tikhale pano kungochoka pa gate yawoyo pamene pasitichokanso. Ife pano pasitichoka sikwa ziko lindilathu mamuna azikula mtima mamuna azikhandu chiganizo amati aruta kontinua ndamvaso amaika lata tatulukani naso zimenezo. Apa kachikhalidwe kamene kakakukula sifani mamumva nawo Timothy Ntambo aruta kontinua. Ndiye pamalo ponso pa aruta kontinua apo Timothy Ntambo taona ponso akuvomera nawo aruta kontinua peji ikukwera right ziko mokwambiri ndati ndikuyamikeni langa zina Nthamanja boys Nyani Wamphongo ndikusanzikani pano monena chonji kuti ayi bye ndapita. Club Junta, building better Africa.